איז האלט מען אזוי, איז נעכטן איז אזוי, בעצם איינער פון די אבות נזיקין איז א מענטש, איז האבן מיר דף סמך ה' עמוד ב', איינער פון די אבות נזיקין איז א מענטש און איינער פון די forms ווי אזוי א מענטש איז מזיק directly איז דורך גניבה, די פרק רעדט פון גניבה, איז נעכטן האט שלומי פארגעלערנט א דין פון רב אז ווען א אונז ווייסן מיר אז א גנב צאלט צוויי מיני payments, ס'איז דא די קרן וואס ער צאלט, און נאכדעם איז דא א קנס וואס די תורה געבט אים אלס א גנב, איז דאס איז כפל, יא ס'איז דא קרן און כפל, קרן איז די די עצם געלט וואס דו דארפסט צאלן, און כפל איז די קנס, יעצט אסאך מאל כפל איז דאפלט, סאו האסט גע'גנב'עט א iPad דארפסטו צאלן צוויי iPads, יעצט ווען דו גנב'סט א בהמה און נאכדעם הרג'סטו די בהמה דארפסטו צאלן פיר אדער פינף, דאס איז א עקסטערע זאך, דאס איז ד' וה'. okay? אבער ד' וה' איז ווייטער אין די category פון כפל אלס א קנס, ווייל בעצם האסטו גע'גנב'עט איין בהמה, נישט קיין חילוק וואס איז געשען מיט די בהמה, דארפסטו אייביג צאלן יענע בהמה. אבער די תורה גיבט א קנס אז ווען דו גנב'עסט סתם אזוי און דו גיבסט צוריק די זאך אליין, צאלסטו צוויי, צוויי בהמות. אבער אויב דו האסט גע'שחט'ן די בהמה דארפסטו שוין צאלן פיר בהמות. פיין. יעצט זאגט דער רב אז די געלט, די צוויי געלטער האבן אנדערע, די אנדערע מיני payments. אז די געלט פון די קרן וואס דו האסט גע'גנב'עט, צאלסטו כשעת הגניבה. האסט געגנב'עט א בהמה וואס איז ווערט טויזנט דאלער, צאלסטו טויזנט דאלער. אבער די כפל צאלסטו נישט ווי די rate פון דעמאלטס, דו צאלסט עס פון יעצט, כשעת העמדה בדין. איז די גמרא נעכטן געוואלט figure ן out פונקטליך וועלכע case מען רעדט פון, די גמרא איז געבליבן אז בעצם גייט מען אייביג צאלן סיי כפל סיי ד' וה' based אויף די rate וואס מען האט געגנב'עט, כמעט אייביג, אבער חוץ די איינציגסטע מאל וואס איז דא א נפקא מינה איז אויב די market גייט אראפ. אראפ? אראפ. אז ווען די market גייט אראפ איז דעמאלטס צאלסטו איז אזוי צאלסטו די קרן, האסט געגנב'עט א בהמה איז געווען ווערט טויזנט, און יעצט איז די market אראפ, און יעצט איז די בהמה לאמיר זאגן ווערט נאר 200, איז די קרן צאלסטו טויזנט, אבער די כפל און די הלוואה גייסטו צאלן אויף די rate פון 200. okay אזוי איז געווען די הלכה נעכטן. איז יעצט לאמיר זען די גמרא אויף עמוד ס"ה עמוד ב' אמר רב אילא איז אונז גייען מיר באלד צוריק קומען צו רב'ס back and forth אבער לאמיר גיין צו רב אילא און יעצט גייט מען אריין אין די נעקסטע זאך וואס האט צו טון מיט דעם ענין פון א גנב און דאס איז נישט די rates דאס איז די. א בהמה? ניין. ד' וה' איז נאר א בהמה. ווען צוברעכסט די iPad דארפסטו צאלן די ווערט פון צוויי iPads. אבער. ניין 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 ניין. ניין. יעצט גראדע צוברעכן האט שלומי אויך נעכטן פארגעלערנט אז ס'קען זיין אז ביי א iPad למשל וועט זיין אזוי, לאמיר זאגן האסט געגנב'ט א iPad ס'איז געווען ווערט הונדערט דאלער, די market value איז ארויף ס'איז געווארן ווערט 200 דאלער, יעצט און דערווייל זיצט די iPad ביי דיך אינדערהיים, יעצט איז עס צובראכן, יעצט דארף מען צאלן 200, ווייל יעצט בעצם איז געשען די עכטע גניבה. פארשטייסט וואס איך זאג? יעצט קענסטו שוין נישט return ען די עצם iPad, איז יעצט תברא שתיה משלם אזוי ווי בשעת מעשה. פיין? okay, לאמיר, דאס איז דאס איז געווען שלומי'ס department. און ער האט זיכער אוודאי אויסגערעדט רבי חיים אויף דעם, די באקאנטע רבי חיים אויף תברא שתיה. על כל פנים, איז איז לאמיר גיין, אמר רבי הלל, אמר רבי הלל. גנב טלה ונעשה איל, די ערשטע ברייתא, די לעצטע שמונה שורה, אמר רבי אילא גנב טלה ונעשה איל. יעצט וואס אונז גיימיר היינט לערנען וועגן איז וועגן יאוש און שינוי. יעצט די קאנצעפט איז אזוי, ווען דו גנב'סט עפעס איז ביסטו responsible צוריקצוגעבן די חפץ. okay, דו האסט גע'גנב'ט מיין iPad דארפסט מיך צוריקגעבן מיין iPad. יעצט וואס געשעהט אבער אויב דו מאכסט א שינוי? א שינוי אין א iPad איז זייער שווער צו מאכן א שינוי עס זאל נאך ארבעטן עס זאל זיין א שינוי, אבער א שינוי מיינט אז דו נעמסט די זאך, דו האסט גענומען מיין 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 ווייץ און דו האסט צומאלן און האסט געמאכט דערפון מעהל, איז יעצט דארפסטו נישט מיך נישט געבן די מעהל ווייל די מעהל האסטו נישט גע'גנב'עט, דו האסט גע'גנב'עט ווייץ, דארפסטו צוריק צוריק צאלן ווייץ, די מעהל האסטו קונה געווען מיט א מיט א קנין, ווייל דאס איז געווארן דיינס, קנינו גניבה, דו האסט עס קונה געווען. און דו דארפסט צוריק צאלן די value פון וואס דו האסט גע'גנב'עט. דאס איז א שינוי. פיין. יעצט ייאוש מיינט, ייאוש מיינט, יעדער ווייסט ייאוש מיינט ווען דו האסט אין דיין הארץ אויפגעגעבן אויף טרעפן די חפץ אדער צוריק באקומען די חפץ. דו ביסט דיך מייאש דערפון, דו האסט געמאכט א חשבון, דו האסט גע, ביי אבידה איז איז אויך דא ייאוש, לאמיר זאגן ביי אבידה דו ביסט געגאנגען אין מאנהעטן און דו האסט געלאזט דיין iPhone אויף אין Times Square אויף א באנק און ביסט געזעצן דארט און און האסט געלאזט דארט דיין iPhone. צוויי שעה שפעטער האסטו דיך דערמאנט. פשטות איז דא ייאוש אויף אזא זאך, right? דו גייסט שוין קיינמאל נישט טרעפן, און דער וואס האט עס געטראפן גייט עס מסתם נישט צוריק געבן, פיין, דאס איז ייאוש. ביי גניבה איז די זעלבע זאך, איינער גע'גנב'עט א שיינע זייגער פון דיין הויז, נישט מסתבר אז דו גייסט אמאל צוריק זען די זייגער, איז ייאוש איז די מאמענט וואס דו ביסט דיך מייאש, די מאמענט וואס דו געפינסט אויס און דו כאפסט אה, okay, you know what, it is what it is. דאס איז ייאוש. יעצט שינוי האבן מיר געשמועסט, שינוי איז קונה, דאס מיינט דו ביסט קונה מיט דעם, דארפסט נישט צוריק געבן די בהמה, דארפסט צוריק געבן די חפץ, דארפסט צוריק געבן געלט. יש, און מיר זעהן באלד די מחלוקת, סאו לאמיר זעהן. אמר רב אילא גנב טלה ונעשה איל, איינער איז געגאנגען מיט א טלה, א קליינע שעפסעלע, יעצט איז עס געווארן צוויי יאר אלט ווערט ער א איל, יעצט ווען א בהמה ווערט צוויי יאר אלט באקומט ער א נייע נאמען, ווייל זיין גאנצע מציאות טוישט זיך, ער איז שוין נישט א א קליינע שעפסעלע, ער איז א גרויסע ram, יא די חילוק צווישן א שעפסל און א ram איז עס זענען צוויי אנדערע בהמות בעצם, יא פארשטייט זיך דאס איז די גרעסער אבער עס איז א גאנץ אנדערע זאך, עס איז א גרויסע מיט גרויסע הערנער, שטארק, ער איז נישט קיין קליינע שעפסעלע וואס. וואס מען נוצט פאר די וואל איז א גרויסע ריזיגע זאך. גנב טלה ונעשה איל, עגל ונעשה שור, א קליינע קעלבל נאכדעם איז געווארן א גרויסע bull, איז נעשה שינוי בידו וקנאו. איז ער האט עס קונה געווען, ווייל ס'איז געווען דא א שינוי, ער האט געגנב'עט איין זאך יעצט עפעס אנדערש. און ממילא טבח ומכר, שלא טבח שלא מוכר. יעצט ווען ער האט געמאכט טביחה ומכירה, ווען ער האט עס גע'שחט'ן און ער האט עס פארקויפט פאר א צווייטן וואס דעמאלטס בעצם וואלט ער געווארן מחיוב אין ד' וה', דער מענטש specifically איז פטור ווייל ער האט גע'שחט'ן זיין אייגענע בהמה. יעצט ער דארף צאלן כפל, ער דארף צאלן צוויי שעפסעלעך, אבער ד' וה' דארף ער נישט צאלן, ווייל ער האט געשחט'ן זיין אייגענע בהמה. יעצט פארשטייט זיך, מען קען קוקן זייער שטארק פארקערט אויכעט, דא איז נישט געווען קיין שינוי, א שינוי מיינט ווען דו נעמסט עפעס און דו טוישסט עס, נעמסט נעמסט ווייץ און מאכסט דערפון מעהל, האסט עס געטוישט, ס'איז געווארן א אנדערע זאך. דא ווען דו גנב'סט א שעפסעלע, די שעפסעלע גייט ווערן, דו האסט געגנב'עט א זאך וואס גייט נאטירליך ווערן א ram, דו גייסט, עס איז נישט געווען א שינוי דא, דאס איז עס, דאס איז די זאך אליין, ס'איז נישט קיין אנדערע זאך, דאס איז די פראגרעם, דאס איז אריין, דאס איז די צוויי וועגן פון עס אנקוקן. איז וועגן דעם איזהו רבי חנינא דרבי אילא, איז גנב טלה ונעשה איל, עגל ונעשה שור, משלם שינוי וכפל, ערשטנס זאגט ער א ברייתא וואס שטייט פארקערט, משלם שינוי וכפל וד' וה' כעין שגנב, ער צאלט כפל און ד' וה' כעין שגנב, דאס מיינט ווען עס איז געווען א עגל און ווען עס איז געווען א טלה, ער צאלט נישט קיין גרויסע שור, ער צאלט צוויי קליינע קעלבער, פיר קליינע קעלבער, פינף. אי סלקא דעתך קנוי ביאוש אמאי משלם שלא טבח שלא מוחה. זעסט א ברייתא וואס זאגט קלאר פארקערט ווי דיך, אז דו האסט געזאגט אז מען צאלט בכלל נישט קיין ד' וה', דא שטייט אז מען צאלט יא ד' וה'. אמר ליה ואלא מאי? שינוי לא קנה? כ'פארשטיי נישט. איז no problem, האסט א ברייתא, אבער וואס איז פשט? דו האלטסט אז שינוי אינו קונה? לא כעין שגנב, לשלם כי השתא. לויט דיך אז דו האלטסט אז שינוי איז נישט קונה, איז פארוואס צאלט ער כעין שגנב? זאגט די גמרא, די הלכה איז, מען האט דאך געשמועסט נעכטן, אז תברא שתיא משלם כשעת אזוי ווי דעמאלטס. איז לויט דיך, לויט דיך איז די הלכה אזוי, אונז האבן געשמועסט מיין iPad ליגט אינדערהיים, און ס'ליגט בשלום ובשלווה ביי דיך אינדערהיים ווייל דו ביסט א גנב, יא? ס'ליגט ביי דיך אינדערהיים, ס'איז אלץ בסדר, יעצט האסטו עס צובראכן, איז צאלסטו כפל און קרן אויף יעצט, נישט אויף בשעת הגניבה, יא? איז געדענקסט מ'האט אזוי געשמועסט? יעצט די שאלה איז, אויב דו האסט געגנב'ט מיין טלה, סאו וואס שטייט אין די ברייתא? טלה ונעשה איל צאלט מען כשעת כשעת הגניבה. איז פרעג איך דיך, איך פארשטיי נישט. לויט דיך א שינוי איז נישט קונה, איז דא נישט געווען קיין שום שינוי, דא איז גארנישט געשען. איז אויב אזוי פארוואס צאלט מען כשעת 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 הגניבה, אויב ס'איז די זעלבע animal, meaning אזוי, ווען דו identify סט אז עפעס איז געשען אין די animal קענסטו זאגן okay, יעצט איז עפעס געשען, און ממילא יעצט קען מען שוין נישט צאלן, ס'איז נישט קיין פשט צו צאלן אזוי ווי די rate פון שעת פון שעת הגניבה, ווייל יעצט איז שוין עפעס אנדערש, יעצט איז כאילו it morphed into עפעס אנדערש, ממילא יעצט דארף מען צאלן אויף די rate. איז אויב בשלמא אויב דו זאגסט אז עפעס האט זיך געטוישט פארשטיי איך פארוואס פארשטיי איך פארוואס אז אז אויב דו זאגסט אז עפעס האט זיך געטוישט פארשטיי איך פארוואס מען צאלט מיט די ערשטע rate ווייל יעצט די בהמה וואס איך האב גע'שחט'ן איז שוין נישט די זעלבע בהמה וואס איך האב גע'גנב'עט און ממילא איך האב גע'גנב'עט יענע בהמה צאל איך די בהמה וואס איך האב גע'גנב'עט אבער אויב די בהמה האט זיך נישט געטוישט. יא געטוישט נישט געטוישט. ניין. ניין. אויב די בהמה האט זיך נישט געטוישט. איך זאג אזוי, אויב די fact אז ס'איז געווארן א ram הייסט הייסט א change, אויב ס'הייסט יא א change, דארף איך צאלן כשגנב, אבער אויב ס'הייסט נישט קיין change, איז עס יעצט, דארף איך צאלן יעצט ווייל ס'איז. יא. דאס זאגט ער אים, זאגט ער אים, אלא מאי, שינוי לא קנה, אמאי משלם כעין שגנב, לשלם כי השתא. צאל ווי יעצט, ווייל ס'איז דאך די זעלבע iPad אזוי ווי די iPad, ס'איז יעצט די זעלבע זאך, ס'איז גארנישט געשען, יעצט איז געווען א פראבלעם. זייער גוט, אמר ליה, כי השתא היינו טעמא דלא, דו ווייסט וואס, איך צאל נישט ווי די rate יעצט, דלא משלם משום דאמר ליה תורא גנבא ממך, דכרא גנבא ממך, איך האב עפעס גע'גנב'עט פון דיך א תורא, איך האב גע'גנב'עט פון דיך א אקס, איך האב גע'גנב'עט פון דיך א דכרא, א דכרא איז א ram, איך האב, מאכט אייז איך זאל צאלן א אקס. אין הכי נמי, עס הייסט נישט קיין שינוי, ווייל איך האב געקויפט עפעס וואס גייט נאטירליך ווערן עפעס אנדערש, so א שינוי הייסט עס נישט, אבער סוף כל סוף, איך האב אויך נישט גע'גנב'עט פון דיך א אקס וואס איז ווערט 5000 דאלער, איך האב געקויפט א קליינע שעפסעלע האב איך גע'גנב'עט. איז ער זאגט אז מען קען צוטיילן די צוויי זאכן. יא, איז וועגן דעם זאגט ער אמר ליה רחמנא לצלן מהאי דעתא, זאגט ער בשם זאל אפהיטן איינער קען לערנען אזוי, זאגט ער צוריק אמר ליה אדרבה פיין, ס'איז סתם א back and forth, אבער basically וואס גייט דא פאר איז אז ער זאגט אזוי, ער פרעגט אים ממה נפשך, אויב דו קענסט צוריק געבן א אקס, איז פשט אז דו האסט גע'גנב'עט א אקס, לויט דיך, דו זאגסט אזוי, דו זאגסט אז יעצט בשעת מדה בדין צאלט מען, צאלט מען א א ווי הייסט עס? דו זאגסט כעין שגנב. זאג איך דיך אז מען צאלט כעין שגנב, איז פשט אז ווייל האלטסט נישט דא קיין שינוי. אויב נישט קיין שינוי וואלט עס געדארפט גיין כי השתא. זאגט ער ניין, כי השתא נישט. ווייל כי השתא איז לא לעניין. ווייל יעצט איז עס א בהמה וואס איז ווערט טויזנט דאלער, א גרויסע אקס. איך האב קיינמאל נישט געגנב'עט די בהמה. איך האב געגנב'עט א קליינע בהמה'לע. איך האב געגנב'עט עפעס א אקס פון דיר? איך האב נישט געגנב'עט א אקס, איך האב געגנב'עט א שעפסעלע. זאגט ער אים איך פארשטיי נישט, אבער אויב דו האסט געגנב'עט א שעפסעלע, דעמאלטס צאל דעמאלטס, דעמאלטס, היינט האט איך נישט קיין שעפסעלע. איז ממה נפשך. אויב האסטו גע'גנב'עט א שעפסעלע און יעצט צאלסטו, יעצט איז דאך נישט קיין שעפסעלע. right? יעצט איז, יעצט איז א גרויסע בהמה. ניין, ער טענה'ט אים צוריק איז ממה נפשך. וואס האסטו גע'גנב'עט? דו זאגסט אז דו האסט גע'גנב'עט א שעפסעלע? איז ממה נפשך. אויב זאגסטו אז דער שעפסעלע גייט נאטירליך ווערן א אקס, איז צאל צוויי אקסן. צאל פינף אקסן. אויב זאגסטו אז ניין, סוף כל סוף נישט דאס האב איך גע'גנב'עט, איז אויב נישט דאס האסטו גע'גנב'עט איז עס א שינוי. זאלסט זיך זען בכלל פטור פון ד' וויי. דו טאנצט דא ביי חתונות. so וואס איז פשט ער טאנצט אויף ביידע חתונות? ווייל ער זאגט אזוי. בעצם איך האב גע'גנב'עט עפעס וואס דאס אז ער ווערט אן adult איז נישט קיין שינוי. דאס איז די nature. און ממילא איז נישט קיין שינוי בנוגע אז איך זאל אז איך אז ס'הייסט שלא יתברך שלא ימוכר. ניין, ס'איז נאך אלץ דיין אקס. נאר אנשטאטס אויפוואקסן אין דיין backyard איז אויפגעוואקסן אין מיין backyard. אבער ס'הייסט נישט אז איך האב געמאכט א change. אמנם, נאך אלץ אין די same אין די same אין די same time, איך האב נישט גע'גנב'עט דאס. איך האב גע'גנב'עט די קליינע איך האלט וואס ער זאגט איז זייער מסתבר. כ'מיין דו וואלסט געזאגט די זעלבע זאך. מיין איך אזוי, איך האב געגנב'ט, איך האב נישט געגנב'ט קיין גרויסע בהמה, איך האב געגנב'ט א קליינע בהמה. און וועגן דעם דארף איך דאס צאלן. אבער, אבער א שינוי איז עס נישט. ניין, איך הער, איך הער די טענה פארקערט. okay, פיין, איך הער ביידע זייטן. איך מיין מ'קען זייער גוט הערן ביידע זייטן. גיימער ווייטער. איז ביז דא האט שלומי נעכטן פארגעלערנט. מתקיף לה רבי זירא. זאגט רבי זירא, you know what, ענק טענה'ן זיך צו דאס איז יא א שינוי, צו א שינוי וואס גייט געשען נאטירליך הייסט א שינוי, ס'הייסט נישט קיין שינוי. לאז די זאך אין די זייט, ונקנינו בשינוי השם. סוף כל סוף דא דא א שינוי השם. ווייל אמאל איך האב געגנב'עט עפעס וואס הייסט א טלה, היינט הייסט עס בכלל נישט דאס, סאו עס האט א אנדערע נאמען. איז איז איין פארם פון שינוי טאקע א שינוי מעשה, אז איך טויש עס, א אנדערע פארם פון שינוי איז אפילו עס איז נישטא קיין שינוי מעשה, עס האט באקומען א אנדערע נאמען, איז נישט דאס האב איך געגנב'עט, איך האב נישט געגנב'עט קיין אקס, איז אפילו דו האלטסט אז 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 דאס איז נישט קיין שינוי, אבער זיי מודה אז שינוי השם איז עס יא. איז אויב ס'איז א שינוי השם, זאלסטו נישט זיין responsible פאר דעם. איז אמר רבא ניין. יא אבער א שינוי השם איז א מציאות, דאס טענה'ט ער. וואס? ניין, דו האסט גע'גנב'עט עפעס וואס מען רופט זיכער נישט אזוי, און היינט רופט מען עס זיכער יא אזוי. און דאס איז א שינוי. איז אין הכי נמי, וועגן דעם האסטו נישט, וועגן דעם זאגט ער, וועגן דעם זאגט ער, נישט אלס שינוי מעשה, נישט ווייל די זאך האט זיך געטוישט, איך קער נישט וועגן די זאך, קען זיין די זאך האט זיך טאקע נישט געטוישט, היינט האט עס א אנדערע נאמען, און וועגן די אנדערע נאמען, וועגן די fact אז עס איז א אנדערע נאמען, אינגאנצן איז עס א אנדערע מציאות, און וועגן דעם ביסטו, איז, וועגן דעם זאלסטו עס קונה זיין מיט א שינוי השם, אמר רבא ניין, שור בן יומו קרוי שור, איל בן יומו קרוי איל, ניין בעצם, מען קען רופן אפילו א א א א די טאג וואס די אקס איז געבוירן הייסט עס שוין א שור, און די טאג וואס די איל איז געבוירן א קליינע שעפסל רופט מען שוין א איל, האט ער הייסן פסוקים. קען זיין ער וואלט מודה געווען אבער למעשה שור בן יומו קרוי שור דכתיב שור הכשב עת כי יולד זעסטו ווען כי יולד רופט מען אים שוין א שור איל בן יומו קרוי איל דכתיב ואילי צאנך לא אכלתי איז אז איך האב נישט געגעסן דיין יעקב אבינו זאגט פאר לבן אז איך האב נישט געגעסן דיין אילי צאנך דיינע גרויסע צאן. זאגט ער אים, אלא מדלא אכל כבשים אכל, קליינע האט ער יא געגעסן, אלא שמע מינה ביום קרא יעל. זאגט די גמרא מכל מקום קשיא, סוף כל סוף ר' אילא האט געזאגט א הלכה אז ווען איינער גנב'ט א טלה ונעשה איל צאלט מען נישט קיין ד' וה', למעשה דא זעהט מען א ברייתא מען צאלט יא ד' וה', so דו האסט געהאט א גאנצע back and forth, דו האסט אים געפרעגט לטעמיך, פיין, אבער למעשה האסטו דאך א גוטע קשיא, האסט א ברייתא, א סתירה, אמר רב ששת מני בית שמאי, די ברייתא וואס זאגט אז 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 ס'איז נישט אז ס'הייסט נישט קיין שינוי איז בית שמאי דאמרי שינוי במקומו עומדת, בית שמאי האלט נישט פון די גאנצע זאך פון שינוי, וויאזוי ווייסטו? ולא קני דתניא נתן לה באתננה, די הלכה איז אז מ'טאר נישט ברענגען אלס א קרבן א אתנן, א אתנן איז וואס איינער געבט payment פאר א זונה, דאס די payment טאר זי נישט נאכדעם נעמען און ברענגען א קרבן ווייל ס'איז מיאוס, איז וועגן דעם איז איז יא איז לא תביא אתנן זונה מחיר כלב בית השם תועבת השם גם שניים, אזוי שטייט אין די פסוק, איז מחיר כלב איז דאס וואס מען פארקויפט א הונט, איז די געלט, איינער האט פארקויפט א הונט, איז די געלט וואס ער האט באקומען פאר די הונט, דאס טאר ער אויך נישט ברענגען אלס א קרבן, so ווייל די ביידע פון די זאכן זענען ביליג און מיאוס, איז איז די וואס די הלכה אזוי, נתן לה באתננה חיטין, ער האט איר געגעבן חיטין פאר די אתנן, ועשאן סולת און זי געמאכט דערפון סולת, זיתים, ער האט איר געגעבן זיתים ועשאן שמן, און זי געמאכט דערפון שמן, ענבים, זי האט איר געגעבן ענבים ועשאן יין, און זי געמאכט דערפון יין. איז תני חדא אסור, מען טאר די זאכן נישט ברענגען אלס נסכים און אלס מנחות פאר די קרבן אויף די מזבח, איז איינער האלט ס'איז אסור, ווייל סוף כל סוף דאס איז א אתנן, ותני חדא מותר אז מען מעג יא, ווייל למעשה ער האט ער האט איר געגעבן טרויבן, ער האט איר נישט געגעבן וויין, און ממילא ווען זי האט געמאכט דערפון וויין, האט זי געמאכט א נייע זאך, דאס איז איז האט זי עס קונה געווען בשינוי, איז יעצט א אנדערע זאך, איז נישט פשט אז די וויין האט מען איר געגעבן אלס א אתנן, דאס איז נישט מיאוס, די טרויבן איז געווען טרויבן זענען שוין נישט דא. כ'הער נישט, מען רעדט נישט פון קונה געווען, מען רעדט, אין הכי נמי, מען גייט דא צושטעלן די case, ס'איז נישט די זעלבע case, מען גייט עס צושטעלן. ס'איז דא געווארן א שינוי, און ממילא די שאלה איז ווען דער כהן ביי די מזבח ווען ער איז דאס מקריב איז ער מקריב א אתנן אדער נישט? אה, איז דא א סתירה אין די ברייתא, איינער האלט איינער האלט יא איינער האלט נישט. און בעצם וואס איז די וואס איז די וואס איז די חילוק? די שאלה איז, איז ווען איינער מאכט א שינוי איז ווערט יעצט א נייע זאך אדער נישט? איז ביי א קרבן וועט זיין א נפקא מינה אז א אתנן, די די סולת וועט מען מעגן ברענגען אויף די מזבח ווייל נישט דאס האט ער געגעבן אלס א אלס א אלס א אתנן. און ביי גניבה וועט מען נישט דארפן איז איז ביי גניבה די זעלבע זאך, איינער מאכט א שינוי, אויב איינער האט גע'גנב'עט חיטים און און יעצט האט ער געמאכט דערפון סולת, איז א אנדערע זאך, איז א שינוי, איז די גנב קונה די עצם חיטים מיט די שינוי. אמר רבי יוסף, תנא גוריון דמאספורק, איז דער גוריון פון דער שטאט האט געלערנט, וואס איז פשט אין די סתירה אין די צוויי ברייתות, איינס זאגט אז ס'איז מותר איינס זאגט אסור, בית שמאי אסר'ן בית הלל מתיר'ן. אה, מחלוקת בית שמאי ובית הלל. בית שמאי זאגט אז נישט דא אזא אוסרים ווייל בית שמאי זאגט נישט דא אזא זאך א שינוי, און בית הלל זאגט אז ס'איז יא דא. און בעצם די תירוץ פאר די ברייתא דא איז יעצט אז ער זאגט זייער פשוט, גנב טלה ונעשה איל כולי עלמא מודה ס'איז א שינוי, נאר איין די ברייתא וואס זאגט אז מ'צאלט נישט ד' וה', נישט דא קיין ברייתא, נישט דא אזא ברייתא, די דין וואס איך האב געזאגט אז מ'צאלט נישט ד' וה' אזוי ווי להלכה אזוי ווי בית הלל, ווייל ס'איז געווען דא א שינוי. איי האסט מיך געברענגט א ברייתא וואס זאגט פארקערט, יענץ איז בית שמאי, ווייל בית שמאי האלט אז א שינוי איז נישט קונה, בית שמאי מודה ס'איז א שינוי, אבער בית שמאי האלט אז א שינוי איז נישט קונה. פיין. דאס איז די ברייתא, ווען זיי האבן זיך יעצט איינגעזעצט די ברייתא ביי אתנן, וואס זאגט אז מען טאר נישט, דאס איז בית שמאי. She received payment, די שאלה איז אויב נאך א שינוי קוק איך אן די זאך אלס די זעלבע זאך ווי נעכטן אדער נישט. אונז, איין מינוט. גערעכט, אבער וואס אונז זאגן מיר איז, אונז זאגן מיר אז אויב, אונז זאגן מיר אז ס'איז איין זאך, אויב די, ווען איינער טוישט עס און ער מאכט עפעס וואס איז יעצט נאך אין די פריערדיגע state, יעצט meaning יעצט איז עס אסור אלס א אתנן, right? יעצט איז עס נאך באלאנגט עס נאך פאר די באלעבאס, יעצט איך האב עס געטוישט עד כדי כך אז יעצט מעג איך עס ברענגען א קרבן אויף די מזבח, ווייל יעצט נישט דאס איז די זעלבע זאך, איז אויב אזוי אין גניבה זאג איך די זעלבע זאך, נישט דאס איז די בהמה וואס איך האב גע'גנב'עט. נישט דאס איז די בהמה, און אויב אזוי די בהמה, די בהמה האב איך קיינמאל נישט גע'גנב'עט, די בהמה ווען איך שעכט עס קען איך עס עסן. איז איז דארף איך נישט צאלן. בית שמאי רעדט נישט וועגן א בהמה, בית שמאי רעדט וועגן ווייץ. איז בית שמאי גייט האלטן ביי די בהמה מען צאלט ד' וה'. ווייל דאס איז די בהמה פון די נגזל. יא? Because even if דא איז א שינוי, בית שמאי doesn't care if there's a שינוי or not. אפילו ווען ס'איז דא א שינוי, נישט משנה. שינוי אינו קונה. שינוי במקומו עומדת. איז מאי טעמא דבית שמאי וואס זאגט אז שינוי איז במקומו עומדת? דכתיב גם. שטייט תועבת השם גם שניהם גם לרבות שינויים, אז אפילו א שינוי איז אויך אסור צו ברענגען אויף די מזבח. בית הלל בית הלל זאגן הם ולא שינויים, די פסוק זאגט תועבת השם גם שניהם, איז דרשנ'ט ער הם ולא שינויים, דווקא זיי, דווקא זיי זענען אסור אבער די שינוי איז נישט אסור. ובית שמאי, וואס מיינט הם? הם ולא ולדותיהם, אויב איינער האט געגעבן א אתנן א א א בהמה וואס איז מעוברת, און יעצט די בהמה געהאט א baby, איז די baby איז מותר. די מאמע איז נישט מותר, אבער די baby איז מותר. איז בית הלל, בית הלל ווי האט בית הלל וויסן אז א baby איז מותר? זאגט ער תרתי שמעת, הם ולא שניהם, הם ולא ולדותיהם. ער זאגט אז הם מיינט נאר זיי זענען אסור, נאר די בהמה איז אסור. די בהמה נישט אויב ס'איז דא א שינוי, און די בהמה נישט אויב ס'האט א baby. נאר די בהמה איז אסור. בית הלל ווייסט עס פון איין גרויסע rule. פרעגט די גמרא בית הלל והכתיב גם, והכתיב גם, שטייט דאך גם, בית שמאי דרש'נט מיט גם אז אפילו מיט א שינוי איז אסור, וואס טוט בית הלל מיט גם? זאגט ער גם לבית הלל קשיא, אין הכי נמי, נישטא קיין מהלך אויף דעם. זאגט די גמרא עד כאן לא פליגי אלא דמעשה ושינוי קונה מעשה ואין שינוי קונה. כולי עלמא מודה אז שינוי אז דא דא געווען א שינוי, און די מחלוקת איז צו א שינוי איז קונה אדער שינוי איז נישט קונה. אבל לענין שלימה, אבער בנוגע payment כולי עלמא כדמי יקרא משלם, אז מען דארף צאלן כדמי יקרא. דקתני משלם כפל ששים וד' וה' כעין שגנב, לימא תיובתא דרב דאמר רב כעין שגנב משלם תשלומי כפל ששים וד' וה' כשעת העמדה בדין. רב האט נעכטן געזאגט אז כפל מד' וה' צאלט מען ביי די court date נישט ביי די date פון די גניבה, די עצם גניבה די קרן דאס צאלט מען בשעת די גניבה ווייל דאס האב איך גע'גנב'עט דאס צאל איך, אבער די קנס געבט מען דאך יעצט און ממילא די קנס געבט מען דאך לויט רב based אויף די יעצטיגע rate, דאס איז רב'ס דין אז עפעס איז אראפגעגאנגען אין פרייז צאלט מען ווי די היינטיגע rate ווייל היינט האט מען דאך געגעבן די קנס. די גניבה ביסטו געווארן מחיוב די טאג וואס דו האסט גע'גנב'עט, ממילא האסטו דעמאלטס you locked in your rate בשעת דו האסט גע'גנב'עט, אבער די כפל געבט דיך בעסטן היינט. ארויף איז א complicated דאס, ארויף זאגט נישט רב אזוי, ארויף איז. הא? ארויף איז א אנדערע זאך. הער נישט? ווי? למה תבטא רב, דאמר רב כשעשו מדה בדין כשהזלה וכל שיקרא, יא. כשעשו מדה בדין כשהזלה. וכל שיקרא ניין אז מען צאלט כש אז מען צאלט די ביליגערע פרייז. יא. יא. בקיצור. רב בקיצור. על כל פנים. איז מען צאלט די ביליגערע פרייז. על כל פנים איז נחזור לענין אז רב זאגט אז ווען ווען די rates ווען די rates גייען אראפ איז צאלט מען כפל און ד' וה' כשעת העמדה בדין. okay דאס איז important צו וויסן. על כל פנים די ברייתא זאגט פארקערט, די ברייתא זאגט אז לויט בית שמאי נישט קיין נפקא מינה, די ווארט נישט דארט איז מחלוקת צו בית שמאי. די מחלוקת איז צו דא געווען א שינוי אדער נישט, אבער על כל פנים די ברייתא זאגט אז מען צאלט די rate אפילו פון כפל צאלט מען די original rate, לכאורה דאך א סתירה אויף רב. איז אמר רבא תלאים כדמי מעיקרא דמים כשל עכשיו. איז רבא זאגט אז מען קען דא בעצם לערנען צוויי מהלכים. אבער. okay, כ'וויל זאגן רשי איז אפילו בעצם תוס' מסתם מער מסתבר. אבער רשי זאגט אזוי, אז תלאים, ס'ווענדט זיך וואס דו צאלסט. צאלסט א בהמה, צאלסטו אזוי ווי די בהמה, ס'ווענדט זיך וועלכע form of payment דו נוצט. אויב דו גייסט צאלן מיט א בהמה, קענסט, מאכט sense אז דו זאלסט צאלן מיט די בהמה וואס זעט אויס ווי די בהמה וואס דו האסט גע'גנב'עט. און ממילא צאלסטו, אויב דו דארפסט צאלן ד' וויי, צאלסטו פיר קליינע בהמות, ווייל למעשה א בהמה האסטו, וועלכע בהמה האסטו געגנב'ט? האסט געגנב'ט א קליינע בהמה. אבער אויב צאלסטו געלט, דו צאלסט נישט קיין בהמה, איז דעמאלטס צאלסטו כפל ד' וויי, גייסטו דארפן צאלן ווי די היינטיגע rate. דאס איז, דאס, דאס איז וואס, דאס איז וואס רשי זאגט. דאס איז רשי'ס מהלך. תוס' זאגט ניין, תלאים, די חילוק צווישן תלאים און דמים איז, ס'ווענדט זיך וואס, לויט, לויט רב האט זיך געווענדט וואס האט זיך געטוישט. אויב די בהמה האט זיך געטוישט, תלאים, אויב די שינוי איז דא געווען אין די בהמה, דעמאלטס איז נישט דאס די בהמה וואס דו האסט גע'גנב'עט, צאלסטו יענע בהמה, צאלסטו כדמי יקרא. אבער אויב די rate האט זיך געטוישט, צאלסטו די היינטיגע rate. ס'ווענדט זיך וואס די שינוי איז געווען, איז די שינוי געווען אין די rate, אדער איז די שינוי געווען אין די בהמה? אויב די שינוי איז אין די בהמה, צאלסטו די original ווערט פון די בהמה, ווייל למעשה די בהמה האסטו גע'גנב'ט, האסט נישט גע'גנב'ט קיין אנדערע בהמה. אבער אויב די שינוי איז געווען אין די rate, צאלסטו צאלסטו כפל און ד' וויי, אזוי ווי יעצט, ווייל יעצט האסטו באקומען די קנס, יעצט האט מען דיך געגעבן די קנס, איי יעצט א העכערע rate, whatever it is, צאלסטו די rate. זאגט די הייליגע גמרא אמר רבה, שינוי קונה, דאס אז שינוי איז קונה, כתיבה ותנינא. דאס שטייט אין א פסוק און שטייט אין א משנה. כתיבה שטייט אין פסוק והשיב את הגזילה אשר גזל, אז מען דארף גנב'נען מה תלמוד לומר אשר גזל, אוודאי אוודאי מה שגזל, וואס דען וואס דען צאלט מען אים נישט דאס וואס מען האט געגנב'עט. נאר ס'קומט דאך זאגן אזוי, אם כעין שגזל יחזיר, ואם לאו, דמים בעלמא בעי שלומי. אויב די גניבה איז נאך בעין, נאך ס'איז נאך כעין שגזל, איז דעמאלטס געסטו צוריק די גניבה, אבער אויב ס'איז געווען א שינוי, איז דעמאלטס געסטו נישט כעין שגזל, ווייל דעמאלטס דו האסט עס קונה געווען, און דו צאלסט נאר געלט. תנינא, וואס איז די משנה? הגוזל עצים ועשאן כלים. איינער האט געגנב'עט האלץ און געמאכט דערפון כלים. צמר, ער האט געגנב'עט וואל, ועשאן בגדים און ער האט געמאכט דערפון בגדים. משלם כשעת הגזילה, צאלט ער כשעת הגזילה. פארוואס צאלט ער כשעת הגזילה? פארוואס צאלט ער נישט יעצט? יעצט איז דא דא א שיינע א שיינע בגד, א שיינע העמד האט ער געמאכט פון די וואל. צאלט ער נישט יעצט די וואל, ווייל די די העמד וואלט נישט געגנב'עט קיין העמד. און ממילא געבט ער געלט וויפיל די וואל איז געווען ווערט דעמאלטס. פארוואס? קונה ביום השני. אי נמי איז דא אנדערע משנה. לא הספיק ליתנו לו, די הלכה איז אז רישא הגז דארף מען געבן פאר די כהן. און וואס מיינט כעין ש וואס מיינט כעין שגזל? יעצט איז עס ווערט פיר מאל אזויפיל. און יענער דארף עס אפקויפן פון מיך? פאר וועם באלאנגט עס יעצט? פאר וועם באלאנגט עס? נישט דא אזוי. ס'איז געווארן הפקר? ווען איז עס געווארן? ווער האט עס מפקיר געווען? ווער האט עס מפקיר געווען? ס'איז נישט געווארן הפקר. ס'איז זיכער נישט געווארן הפקר. ס'איז. איך האב עס קונה געווען דא. דאס זאגט ער, איך האב עס קונה געווען. ס'איז נישט. okay, איז זאגט ער, על כל פנים, איז די שאלה איז ביי די ביי די צמר דא, ביי די אה, איז מ'דארף געבן ריש הגז פון די כהן. די ערשטע מאל דו שניידסט אפ די פון די season דיין דיין די וואל פון דיין בהמה איז דארפסטו עס געבן פארן כהן. יעצט וואס איז געשען אויב אינצווישן האסטו געמאכט דערפון א בגד, דערנאך ביסט פטור דארפסט שוין נישט געבן פאר די כהן ווייל דאס איז שוין נישט ריש הגז, דאס איז שוין נישט דאס איז שוין נישט וואל, דארפסט געבן וואל, ריש הגז, איז דאס א בגד, דאס איז שוין detached, ס'איז שוין נישט מתייחס צו די צו די צו די שניידן פון די דאס. לא יסמא לנשא צבעו פטור, אויב ער האט עס געפארבט איז שוין פטור, אלמא שאני קונה. יעצט יאוש זאגט רבה, אמרי רבנן דנקנה, די רבנן זאגן אז יאוש איז קונה. יעצט מיהו לא ידעינן אי דאורייתא אי דרבנן, איך ווייס נישט צו מ'איז קונה מדאורייתא מדרבנן, אי דאורייתא מדדהוה אמוציא אבידה, מוציא אבידה לאו כיוון דמייאש מרה מינה, מקמי דתיתי לידיה קנה ליה, האי נמי כיוון דמייאש מרה קנה ליה, אז אבידה, די הלכה איז אז אויב איינער האט זיך מייאש געווען פאר איך האב געטראפן די אבידה, איז איך גיי אין די גאס איך טרעף אבידה, די הלכה איז, די גמרא אין אלו מציאות לערנט עס אין פסוקים אז איך קען עס האלטן, ס'איז מיינס. ס'איז מיין ביי, ס'איז מיין, ס'איז מיינס. פארוואס? ווייל יענער האט זיך מייאש געווען, איז יענעמ'ס בעלות אראפגעגאנגען פון דער חפץ, איז יעצט קען איך עס נעמען. די שאלה איז דא ביי גניבה די זעלבע זאך. אפשר איז, איך האב גענומען עפעס און יעצט ער האט זיך מייאש געווען, איז יעצט מיט דעם וואס ער האט זיך מייאש געווען, איז זיין בעלות אראפגעגאנגען דערפון, קען, ווערט עס מיינס. option number one. option number two איז, או דילמא, לא דמיא לאבידה, איז נישט דומה צו אבידה, אבידה, הוא דכי אתא לידיה בהיתרא אתא לידיה, איז אבידה איז אריינגעקומען אין דיין האנט מותר, ס'איז אריינגעקומען גלייך, ס'האט נישט געהאט קיין שום ownership, ס'האט נישט געהאט קיין שום בעלים, און דו האסט עס יעצט געטראפן, און ממילא איז עס יעצט געווארן דיינס, ווייל זיין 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 ownership איז אראפגעגאנגען, און ס'האט געלאזט room פאר דיינס, און ממילא קענסטו עס נעמען. אבער האי כיון דאיסורא אתא לידיה, איז דאס איז נישט דומה, ווייל דא, דו האסט עס גענומען פון יענעם. ער האט בשעת ווען דו האסט עס גענומען פון יענעם, האט ער עס נאכנישט געהאט מייאש געווען. דו האסט גענומען פאר יאוש. און ממילא איז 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 נישט פשט אז דו קענסט עס יעצט נעמען, יעצט האט שוין נישט קיין באלעבאס. אפשר היות דו האסט גענומען בשעת דאס וואס ער האט נאך געהאט א באלעבאס, יעצט די יאוש איז נישט גענוג וואס גייט relinquish ן יעצט זיין זיין ownership עס גייט ווערן דיינס. אפילו אז יא, מארק טייסער האט עס פטור בבהמה. אין הכי נמי, פיין, אין הכי דאס איז לכאורה א חלק פון דעם, זאגט ער, איז מדרבנן היא, איז דאמר רבנן נקנה תקנת השבים, איז אפשר בעצם מדאורייתא איז נישט דא קיין, איז דא, איז נישט דא קיין, איז יאוש נישט קונה ביי א גניבה ווייל ס'איז איסורא אתא לידיה, נאר וואס, נאר די רבנן האבן נישט געוואלט אז איינער וואס אפאר יאר שפעטער וועט פארשטיין און נישט קענען תשובה טון, אז ער מוז יעצט גיין צוריק געבן די עצם אבידה, מען אים זאגן ניין געלט איז גענוג דו קענסט צוריק געבן געלט אויך. אבער אין הכי נמי די עצם אבידה, די עצם חפץ אפילו נאך יאוש ביי גניבה באלאנגט נאך אלץ פאר די original באלעבאס, נאר די רבנן האבן נישט געוואלט אז זאלסט גיין דארפן טרעפן יענע חפץ האבן זיי געזאגט קענסט געבן געלט אויך. אזוי האלט רבה. רבה האלט אז יאוש איז קונה, ער ווייסט נאר נישט צו מדאורייתא מדרבנן, רבי יוסי אומר יאוש אינו קונה אפילו מדרבנן איז נישט קונה בכלל, ווייל יאוש איז נישט אזוי ווי א שני וואס האט אריינגענומען די זאך אין דיין רשות, יאוש איז איז relinquished בעצם, ס'געבט אוועק ביי אבידה למשל, ס'איז נישט דא ווי, ס'באלאנגט נישט פאר קיינעם, איז יעצט, ס'באלאנגט נישט פאר מיך אויך נישט ווייל איך האב זיך מייאש געווען, קען עס איינער קומען נעמען, אבער ביי ביי גניבה, ווען דו האסט גע'גנב'עט יענעמ'ס חפץ, אפילו יענער האט זיך יעצט מייאש געווען, דו ביסט געווארן מחיוב עס צוריק צו געבן. דו ביסט מחיוב עס צוריק צו געבן, יעצט אז יענער האט זיך מייאש געווען, טוישט נישט דיין חיוב פון עס צוריק געבן אדער נישט, דארפסט עס ווייטער גיין צוריק געבן. און דאס אז יענער האט זיך מייאש געווען האט נישט קיין שום השפעה אויף דיין חיוב פון והשיב. איתיביה רב יוסף לרבה, איז רב יוסף וואס האט געזאגט אז ייאוש איז נישט קונה, זאגט פאר רבה, גזל חמץ והרעיב על פסח. אומר לו הרי שלך לפניך, איינער וואס גנב'עט חמץ, איז נאך פסח קען ער גיין זאגן הרי שלך לפניך נא דיר צוריק דיין חמץ. אפילו אז יעצט איז שוין גארנישט ווערט, ווייל חמץ שבא לפסח אסור בהנאה, אפילו אפילו אזוי קען איך אים זאגן נעם דיך צוריק דיין חמץ. דאס איז די בעגל וואס איך האב געגנב'עט, דאס איז די בעגל וואס איך return. והאי כיון דמטא עידן איסורא, די רגע וואס איז געקומען די צייט פון פסח, וואס איז ודאי מייאש, האט ער זיך זיכער מייאש געווען, ווי סלקא דעתך יאוש קונה אמאי אומר לו הרי שלך לפניך, דאמר מעליא בעי שלומי, דו זאגסט דאך אז יעדע מאל איינער האט יענעמס חפץ, בשעת וואס יענער איז זיך מייאש, דארף מען שוין נישט צוריק געבן די עצם חפץ, ווייל די עצם חפץ ווערט פאר די גנב, און יעצט דארף ער צוריק געבן געלט, איז אויב אזוי איז די מעשה געווען אזוי, פסח, דו האסט גע'גנב'עט א בעגל, געקומען ערב פסח בשעת די זמן, איז זיכער אז די בעל הבית האט זיך מייאש געווען, ס'איז אסור, ער האט שוין גארנישט דערפון. ער האט זיך מייאש געווען, ער, ס'איז אסור בהנאה, ער האט שוין גארנישט דערמיט, און ממילא יעצט אין די מינוט איז עס געווארן דיינס, אויב ס'איז געווארן דיינס דארפסטו אים צאלן געלט, איז פארוואס קענסטו אים צוריק געבן די בעגל און זאגן הרי שלך לפניך? אויב יאוש איז קונה וואלסטו אים געדארפט צוריק געבן געלט. זאגט ער אים ניין, ווען איז יאוש קונה? ווען די גנב וויל עס קונה זיין, אבער די גנב וויל עס נישט קונה זיין, איז איז קענסט מיך נישט force ן עס קונה צו זיין, און ממילא איך האב עס אויך נישט קונה געווען. און ממילא וואס געשעט איז אז ס'בלייבט אין דיין רשות. ייאוש נעמט דיך נישט ארויס די זאך פון איין רשות צום צווייטן. ייאוש מאכט אז ס'גיבט אז ס'מפקיע די די בעלות פון די ערשטע, אז אזוי ווען די צווייטע נעמט עס ווערט עס די צווייטע'ס, אבער אויב די צווייטע האט עס קיינמאל נישט גענומען בלייבט עס אייביג די ערשטע'ס. איז זאגט ער אזוי, איז אמר ליה ניין כי קאמינא אנא זה מתייאש וזה רוצה לקנות, האי זה מתייאש וזה אינו רוצה לקנות, ער האלט נישט ביים קונה זיין ממילא באלאנגט עס אין די רשות פון די ערשטע. איתיביה אביי לרבה. איז אביי פרעגט פאר רבה ווייטער וואס רבה זאגט אז ייאוש איז. יא. איז יא איז א טעות די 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 רבה דא אין די זייט. די רבה. איתיביה אביי לרבה. אביי האט געפרעגט פאר רבה וואס האט געזאגט אז ייאוש איז יא קונה, האט ער אים געזאגט אזוי, קרבנו ולא הגזול, קרבנו שטייט אין פרשת ויקרא אז מען דארף ברענגען דיין אייגענע קרבן נישט א גזול, מען קען נישט ברענגען א גזול. היכי דמי, אילימא לפני ייאוש, אויב וועסטו זאגן אז מען רעדט דא לפני ייאוש, למה לי קרא פשיטא. אז מען קען נישט ברענגען יענעמ'ס קרבן, איך דארף נישט קיין פסוק, ס'איז יענעמ'ס קרבן, איך טראכט זאלסט קענען ברענגען יענעמ'ס קרבן. אלא לאו לאחר ייאוש, שמע מינה ייאוש לא קנה. איז אזוי, שטייט אין די תורה דא מגלה אז מען קען נישט ברענגען יענעמ'ס קרבן. זאגט ער אזוי, אויב מען רעדט דא לפני ייאוש, מאי קא משמע לן. אלא מאי מען רעדט לאחר ייאוש, פארוואס נישט? לויט דיך אז ייאוש איז קונה איז דיין קרבן, איז נישט יענעמ'ס, קרבנו מיינט דיך. אויב אויב ייאוש מאכט די בהמה דיין בהמה איז עס דיין בהמה, דו האסט א חוב דארפסט יענעם צאלן געלט. איז איז זעסטו פון דא אז ייאוש איז נישט קונה, ווייל זעסט זיך דא אפילו לאחר ייאוש, אלא מאי רעדט די פסוק לאחר ייאוש, און לאחר ייאוש איז דאך תורה מגלה אפילו עס איז לאחר ייאוש הייסט עס נאך אלץ קרבנו פון די ערשטע. זאגט ער, אמר ליה רבא, ענטפערט רבא צוריק, איז נישט ער געפרעגט פאר רבה, אבער רבא האט זיך אויסגעהערט, איז רבא פרעגט אים אריין צוריק, ולטעמיך, לויט דיך הא דתניא משכבו ולא הגזול, די הלכה איז אז א זב איז מטמא וואס ער זיצט אויף, אבער אויב ס'באלאנגט פאר איינעם אנדערש, אויב ער גנב'עט עפעס איז ער נישט מטמא, ווערט עס נישט טמא. משכבו ולא הגזול, היכי דמי, אילימא דגזל עמרא ועיבדיה, און וואס רעדט מען דא פון? אויב ער האט דא געגנב'עט וואל, און ער האט געמאכט דערפון א משכב, ער האט געמאכט דערפון עפעס א קישן, מי איכא למאן דאמר שינוי מעשה לא קנה, אוודאי אוודאי איז ער יא מטמא, ווייל דער שינוי מעשה פון נעמען וואל און מאכן דערפון א קישן, איז זיכער א שינוי, און דאס הייסט זיכער זיינס, און ממילא ווערט ער זיכער יא טמא. אלא מאי אית לך למימר, דגזל משכב דחבריה, ער איז געגאנגען מיט זיין חבר'ס קישן און געזעצן אויף דעם. און הכא נמי, דגזל קרבן דחבריה, זיין חבר האט מפריש געווען א קרבן, נישט פשט ער האט מפריש, ער האט ער האט דא. ער האט גע'גנב'עט א בהמה, און נאכדעם האט ער מפר האט ער עס געמאכט א קרבן און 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 דאס איז דא א פראבלעם ווייל אין אזא case איינער וואס גנב'עט א בהמה לויט רבה און ס'איז דא ייאוש איז וואס געשעט איז אזוי ס'איז דא דא ייאוש און יעצט איך בין געקומען און איך האב דא געזאגט הרי זה עולה האב איך עס געמאכט א קרבן איז די ייאוש מיט די מיט די שם קרבן איז גענוג אז ס'הייסט מיין קרבן יא דאס איז רבה וואס האלט שוין איז גענוג א ייאוש איז גענוג אבער אבער אין א case ווי ער האט געגנבעט יענעמס קרבן עולה, דאס קענסטו נישט מקריב זיין. ממילא beautiful. וואס איז די קשיא דא געווען? די קשיא איז געווען אז שטייט קרבנו, קרבנו ולא הגזול, האבן אונז געפרעגט ממה נפשך, רעדט מען פאר יאוש? נישט דא קיין שום חידוש דא וואלט די תורה נישט געזאגט, רעדט מען לאחר יאוש? לאחר יאוש לויט דיך וואס יאוש העלפט וואלט מען עס געדארפט יא קענען ברענגען אלס א קרבן. זאגט ער ניין, מען רעדט נישט פון דעם, מען רעדט אז ער האט געגנבעט א קרבן, ער האט געגנבעט א פארטיגע קרבן. איתיביה אביי לרב יוסף. עורות של בעל הבית איז, די הלכה איז, מען דארף דא וויסן אביסל א background, די הלכה איז ביי טומאה וטהרה, אז. אז עפעס ווערט נאר טמא ווען ס'איז א פארטיגע זאך. האלץ, אזא שטיקל האלץ, די האלץ פון די טיש, יא, איז געווען אזא שטיקל האלץ. ווילאנג מען קען דאס נישט נוצן פאר, מען גייט דאס נישט נוצן פאר די, מען האט נישט decided finally וואס דאס איז, צו דאס גייט זיין א טיש אדער א בענקל אדער whatever it is, איז עס נישט, איז עס נישט מקבל טומאה. ס'ווערט נישט טמא בכלל. ווייל ס'איז נישט קיין פארטיגע זאך, נאר א פארטיגע זאך ווערט טמא. יעצט, יעצט האסטו אזא slab פון האלץ, וואס אויב פאר א טיש איז עס גאנץ גרייט, יא? אויב ס'איז פאר א בענקל איז עס בכלל נישט גרייט. איז וואס איז קובע צו ס'איז גרייט אדער נישט? וואס איז קובע איז די מחשבה. decide, די owner decide ער גייט מאכן דערפון א טיש, איז שוין מקבל טומאה. אויב אויב האט ער נאכנישט decided ער מאכט דערפון א טיש, איז עס נאך רויע האלץ איז עס נישט מקבל טומאה. איז אבער זיך מיט אור. יא, ס'איז קלאר. איז עורו של עבדן. עורו של בעל הבית, I'm sorry. די עורות פון א בעל הבית פון איינעם ביי זיך אינדערהיים איז whatever, מחשבה מטמאתן. וואס ער טראכט אין זיין קאפ, איז אויב ער האט געטראכט אין זיין קאפ אז ער וויל עס לאזן אזוי, ווערט שוין מקבל טומאה. ושל עבדן, פון איינער וואס טוט עס פאר פרנסה, ער האט א shop, איז דעמאלטס אין מחשבה מטמאתן, זיין מחשבה קען עס נישט מטמא זיין, ווייל ער פארקויפט אזא אזא שטיקל, איז איך זאג נישט אז ער פארקויפט אזא שטיקל האלץ, אדער לעדער אין דער case אז ס'איז פארטיג ווייל ער פארקויפט עס אזוי איז יענעמ'ס whatever יענער גייט טון מיט דעם איז דאס הייסט נאכנישט גרייט. מיין דזשאב איז צו מאכן א smooth שטיקל האלץ ס'זאל זיין smooth אינגאנצן. יעצט איך פארקויף עס אזוי דאס איז נאכנישט קיין טיש ווייל whatever דו גייסט טון מיט דעם גייסטו טון מיט דעם און ממילא מיין מחשבה קען עס נישט מאכן מקבל זיין טומאה. okay. של גנב מחשבה מטמאתן. א גנב'ס מחשבה איז יא מטמא, של גזלן אין מחשבה מטמאתן, רבי שמעון אומר חילוף הדברים, של גזלן מחשבה מטמאתן, של גנב אין מחשבה מטמאתן, לפי שלא נתייאשו הבעלים. עס איז דא דא א מחלוקת א גנב און א גזלן, ווי איז דא מער ייאוש, און ביי יעדע איינס איז דא א סברה. ביי א גנב למשל איז דא א סברה אז א גנב, כ'האב נישט קיין אנונג ווער עס האט געטון, איז די ייאוש, איז דארט איז מען זיך מייאש, א גזלן איך ווייס ווער עס האט געטון, סאו כ'וועל אים נעמען אין די תורה. סאו וועגן דעם א גזלן איז נישט דא קיין ייאוש. אדער, א גזלן איז יא דא ייאוש ווייל א גזלן איז א bully, און ממילא פון אים גיי איך שוין, ער האט נישט מורא צו קומען אינמיטן טאג א געווער גנב'ענען די זאך, אים גיי איך קיינמאל נישט צוריק זעהן די זאך, א גנב דארף איך זיך הכל אויספיגערן, איך פרעג מיינע שכנים וועם זיי האבן געזעהן אריינקומען אין מיין הויז אינמיטן נאכט, אבער ער איז איז א wimp, ער האט מורא, ער קומט אינמיטן נאכט, און ממילא אים וועל איך קענען ארויסנעמען. דאס איז די מחלוקת דא אינמיטן גנב און גזלן וועלכע איז דא ייאוש און וועלכע נישט, אבער על כל פנים, די איינער פון זיי, למר כדאית ליה למר כדאית ליה, איז דא דא איינער וואס ביי אים איז איז זיין מחשבה איז מטמא ווייל ער הייסט די באלעבאס ווייל ס'איז געווען ייאוש. ס'איז נישטא קיין שום שינוי דא, יא? ער קוקט אן א slab פון האלץ, די זעלבע slab פון האלץ וואס ער האט גע'גנב'עט, זיין מחשבה, אן קיין שום טוישן בפועל, זיין מחשבה קען דא שאפן א א פארוואס? מ'האט דאך נישט געמאכט קיין שינוי מעשה דא. איז פארוואס קען, ווער איז דער גנב אדער די גזלן? פארוואס זאל זיין מחשבה דא שאפן עפעס? על כרחך ווייל שינוי איז קונה. האסטו א ראיה אז שינוי איז יא קונה? געוואלדיג. זעסט אביי האט פריער געפרעגט א קשיא אויף רבה, יעצט פרעגט א קשיא אויף ר' יוסף. אביי איז open, ער איז open פאר די conversation. איך מיין ער האט געהאט איין משנה וואס ער האט געהאלטן איז א ראיה, רבא האט אים אפגעפרעגט, יעצט האט ער א אנדערע וואס איז א ראיה פארקערט. איז שמע מינה ייאוש קונה, אמר הכא במאי עסקינן כגון שקיצען. מען רעדט אז דער גנב האט געטון דא א געוויסע שינוי מעשה, נישט קיין ריזיגע שינוי מעשה, ער האט געטרימט די edges. ער האט געטרימט די edges, און ממילא מיט דעם איז עס אפילו עס איז טאקע א קליינע שינוי, אבער א שינוי איז עס. און ס'איז דא דא א שינוי, איז ממילא זיין מחשבה איז גענוג אז ער זאל דא קענען, ווייל ער האט שוין געטון א שינוי מעשה, ממילא איז עס זיינס. הא? ער האט געטון א שינוי אין די גוף החפץ. ער האט געטון, בסדר, ער האט געטון א שינוי אין די גוף החפץ. ער האט געטון א שינוי אין די גוף החפץ. פיין. איז זאגט די גמרא, ניין, הייבט זיך נישט אן. מתקיף לה רבה בר חנן והלא עיצבא שנו כאן, ועיצבא אין צריכה קציעה. אז מען רעדט פון א עיצבא, א עיצבא איז עפעס א שטיקל לעדער וואס מען פלעגט נוצן פאר, עס איז א slab, א גרויסע זאך וואס מען קען נוצן אזוי ווי פאר א טיש. איז דעמאלטס איז די משנה פריער רעדט פון א עיצבא ממילא מסתבר די משנה שפעטער נעקסטע משנה רעדט אויך פון א עיצבא, איז די עיצבא רעדט מען וועגן בעצם ס'איז א זאך וואס מ'קען נוצן אזוי און אזוי, מ'קען עס נוצן אין א raw state, און ממילא ווענדט זיך אויף די מחשבה פון די באלעבאס, right? און על כל פנים זאגט ער אז אויב די משנה פריער רעדט פון א עיצבא איז די משנה אויך, און א עיצבא טרימט מען נישט די edges, והלא עיצבא שנו כאן ועיצבא אין צריכה קציעה. דתנן על כל מקום שאין חסרון מלאכה מחשבה מטמאתו, יש חסרון מלאכה אין מחשבה מטמאתו חוץ מן העיצבא, אז אפילו א עיצבא אז אפילו א עיצבא בעצם דאס וואס דו האסט געזאגט אז אפילו א עיצבא נארמאל מען קען טרימען די edges אבער ס'איז אזוי unimportant אז דאס הייסט נישט גענוג אז א מחשבה איז מטמא אפילו אפילו אויב דו האסט נאך א מחשבה, דו גייסט נאך טרימען די edges, דאס איז נישט מעלה ומוריד. און ממילא די משנה וואס רעדט אז די מחשבה איז מטמא, איז און מען רעדט פון א עיצבא מיינט אן דעם trim ען די edges, דאס זאגט די משנה, די משנה זאגט אז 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 ביי ביי א case פון א עיצבא, ביי די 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 table top, די table top דארף איז די מחשבה מטמא, אפילו דו טראכסט נאך דו גייסט נאך trim ען די edges, איז די איז די מחשבה נאך מטמא, און ממילא און פון דעם רעדט די משנה, איז אויב אזוי זאג מיך נישט דא אז די סיבה פארוואס אז די סיבה פארוואס מ'איז מטמא אז די סיבה פארוואס מ'איז מטמא דא איז ווייל די גנב האט דא געמאכט גע trim ט די edges. מען ער האט נישט גע trim ט די edges. איין מינוט, גיב מיך א second דא. על כל פנים, איז מ'רעדט דא אז יא. יא. איז היות מען רעדט דא פון א עיצבא, און א עיצבא דארף מען דאך נישט trim ען די edges, און ממילא קומט דאך אויס אז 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 קיצור זאג מיך נישט אז די וועג ווי אזוי דער גנב איז דא קונה געווען איז ווייל ער האט גע trim ט, מען trim ט נישט. א עיצבא trim ט מען נישט די edges, און היות מען trim ט נישט די edges פון א עיצבא איז דער משנה האט ער גאר האט ער נישט געטון קיין שינוי מעשה. נישט ווי כ'דענק, נישט. מחשבה איז יא מטמא. איך האב נישט געטון. די ווארט איז א עיצבא trim ט מען נישט די edges. א עיצבא איז מחשבה מטמא. א עיצבא איז מחשבה מטמא. א עיצבא איז מחשבה, נאר די שאלה פארוואס. די עיצבא קומט צו trim ען די edges קומט נישט אריין. אה, איז ממילא איז האסט נישט קיין רעכט איינצוזעצן דעם משנה אז ער האט גע trim ט די edges, ווייל מען רעדט פון א עיצבא. און א און און. און ס'איז גענוג מחשבה. יא. און און מער. זיין מאכן מאכט גארנישט אויס. ניין. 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 פשוט וויל ער זאגן אז ער האט נישט גע trim ט די edges, ווען ער trim ט ווען וואלט ער אפשר יא געווען א שני. אבער ער זאגט אז היות די משנה רעדט פון א עיצבא, וויאזוי ווייס איך ווייל די משנה פריער האט גערעדט פון א עיצבא, יא די משנה וואס ער ברענגט דא איז די משנה פריער. די סדר המשניות איז, שטייט אזוי, כל מקום שאין חסרון מלאכה מחשבה מטמאתו. יעדע מאל, דאס איז די rule וואס מען האט פריער געשמועסט, יעדע מאל מען האט נאכנישט געענדיגט מאכן די זאך, וואס איז נאך, יעדע מאל וואס איז נישט דא קיין חסרון מלאכה איז שוין פארטיג, מחשבה מטמאתו איז מחשבה גענוג. יש חסרון מלאכה אויב מען דארף נאך עפעס טון, אין מחשבה מטמאתו איז מחשבה נישט גענוג ווייל מען דארף נאך טוישן, מען דארף נאך טון. חוץ מן העיצבא, וואס ביי די עיצבא אפילו איז אפילו עס איז נאך חסר מלאכה, אפילו עס איז נאך חסר מלאכה איז די מחשבה מטמא. פיין. שטייט די נעקסטע משנה, עורות של בעל הבית מחשבה מטמאתן, של עבדן אין מחשבה מטמאתן. קומט דא אויס אז אויב די פריערדיגע משנה האט געענדיגט זאגן אז א עיצבא איז מטמא במחשבה, אפילו איך טראכט איך גיי נאך מאכן edges, איך טראכט איך גיי נאך מאכן edges, איך וויל נאך trim ען די edges, אפילו הכי איז ממילא אין יעדע אנדערע case ווען איך האב נאך any מחשבה אז איך גיי נאך דא טון זאכן איז נאכנישט מטמא ווייל ס'איז נאכנישט פארטיג, א table top, א table top אפילו דו טראכסט אז דו גייסט נאך לייגן די שווארצע זאך ארום, לאמיר זאגן, איז דאס נאך אלץ יעצט מטמא ווייל דאס איז insignificant. על כל פנים רעדט מען דא פון די stage פארן ענדיגן, ווייל דאס, ווען האט מען גערעדט פון די עיצבא? אונז האמיר גערעדט פון די עיצבא אין די state ווען ס'האט נאכנישט די edges. און ממילא דו ווילסט מיך דא איינזעצן אז מ'האט גערעדט אז מ'האט דא געמאכט גע trim ט די edges, זאגט ער ניין, אונזער משנה רעדט דאך דא פון א עיצבא וואס מ'האט נישט גע trim ט די edges, און ממילא זאג מיך נישט אז מ'האט דא גע trim ט די edges וועגן דעם איז מען קונה מיט א שינוי מעשה דא, נאר דא יאוש אליין. וואס ביסטו נישט קלאר שי'? מהיכי תיתי וואס איין משנה נאכן צווייטן האלט אינמיטן א sentence. ער זאגט דאך יאוש, רבה האט געזאגט יאוש איז קונה אן קיין שינוי. אזוי האט די רבי געזאגט, יאוש איז קונה, ער ווייסט נישט מדאורייתא מדרבנן, אבער יאוש איז קונה לויט רבה. אן קיין גארנישט, דאס איז דאך די גאנצע רבה. גאנץ, וואס איז די מחלוקת רבה רבי יוסף, אויב שינוי איז קונה אדער שינוי נישט קונה. I'm sorry, אויב יאוש איז קונה אויב יאוש איז נישט קונה. דאס איז דאס איז די מחלוקת פון רבה רבה רבי יוסף. רבה האלט יאוש איז קונה אן גארנישט. און ממילא פרעגט אביי אויף אויף לכאורה איז דא די אפענע משנה אז יאוש איז קונה. ווייל זעסט דא אז א גנב צאלט איז זיין מחשבה איז גענוג אפילו ער own ט עס נישט, וויאזוי איז זיין מחשבה גענוג? ווייל ס'איז געווען יאוש. איי זאגסט מיך עס איז געווען א מעשה, זאג איך אז ס'איז נישט דא קיין מעשה, ווייל די משנה רעדט פון א עיצבא, און א עיצבא איז נישט דא קיין מעשה. פיין. אלא אמר רבא האי מילתא קשיא ביה רב לרב יוסף עשרים ותרתין שנין דלא אפרקה, רב האט געפרעגט דאס פאר רב יוסף, צוואנציג יאר, 22 יאר, האט האט רבי יוסף נישט געהאט קיין תירוץ פאר די קשיא, נישט צוריקגעצויגן פון זיין דין אז ער האט געהאלטן אז יאוש איז נישט קונה, ווייל ער איז געווען זייער convinced אין דעם, אבער דאס איז געווען א קשיא אויף זיין שיטה 22 יאר, ביז נאך רבה איז אוועק און רבי יוסף האט אים איבערגענומען אלס ראש ישיבה, עד דיתיב רבי יוסף ברישא ביז רבי יוסף איז געווארן ראש ישיבה ופרקה, און ער האט געענטפערט און געהאט א תירוץ אויף דעם, שינוי השם כשינוי מעשה דמי. אה, אז א שינוי השם איז אזוי ווי א שינוי מעשה. עפעס וואס טוישט זיך די נאמען, מיט דעם למשל וואס דאס האט געהייסן א שטיקל לעדער, היינט הייסט עס פארקויפט מען עס אין די store אלס א table top, די table top איז א אנדערע נאמען, און ממילא היות דער גנב האט געשאפט די ש האט עס אנגערופן א אנדערע נאמען, איז א אנדערע נאמען אזוי ווי א שינוי מעשה, פארוואס? ווייל שינוי מעשה, מאי טעמא, פארוואס הייסט עס א שינוי, התם מעיקרא עצים השתא כלים. פארוואס איז מען איז דא אויך שינוי השם נמי מעיקרא קרו ליה משכא, אין אנהייב האט מען עס גערופן א שטיקל לעדער, והשתא אברזן, יעצט רופט מען עס א table top. לאמיר זיך דא אפשטעלן. אבער על כל פנים און ממילא איז מען געבליבן אזוי. וואס מען האט היינט געלערנט איז אז ס'איז דא א קאנצעפט פון שינוי. דאס מיינט אז אויב האסטו גע'גנב'עט חיטים און האסט געמאכט דערפון ווייץ, האסט געמאכט דערפון מעהל, איז, אדער האסט גע'גנב'עט עצים און האסט געמאכט פון דעם כלים, איז צאלסטו נישט די כלים. די כלים זענען דיינס, דו האסט עס קונה געווען. און דו דארפסט צאלן נאר געלט, און וועגן דעם האט רבי אילעא געטענה'ט אויב דו גנב'סט א יונגע בהמה און ס'איז matured, צאלסטו נישט די ד' וה' אויף די נייע בהמה. ס'איז א שינוי. דו צאלסט נאר, צאלסט כפל, דעטס איט, דו צאלסט שוין נישט געלט ד' וה' ווייל דו מעגסט נישט שעכטן, ס'איז דיין אייגענע בהמה. און דאס איז שינוי מעשה. אבער נאכדעם איז דא א זאך וואס הייסט שינוי השם. שינוי השם מיינט אפילו נישט דא קיין שום שינוי אין די גוף המעשה, אויב ס'איז ייאוש, ס'קומט צוזאמען מיט ייאוש, אויב ס'איז געווען ייאוש און צוזאמען מיט ייאוש איז געווען א שינוי השם אז יעצט למשל פריער האט עס געהייסן א שטיקל לעדער היינט הייסט עס א table top, ס'האט א אנדערע נאמען איז די ייאוש מיט די שינוי השם צוזאמען, שינוי מעשה איז גענוג אן ייאוש, שינוי מעשה איז א אנדערע מציאות, א אנדערע זאך, אבער אבער שינוי השם דארף קומען צוזאמען מיט ייאוש, אויב ס'איז געווען ייאוש און מיט די מיט די ייאוש איז אויך געווען א שינוי השם, איז ווייטער הייסט עס א נייע זאך. און ס'איז דא א מחלוקת, רבה רב יוסף אויב ייאוש אליין אן גארנישט איז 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 עס א שינוי אדער נישט, ס'איז א מחלוקת, די הלכה איז ווי רב יוסף אז ייאוש אליין איז נישט גענוג, איז און מען דארף עס צוריק געבן, אבער על כל פנים, מ'וועט ווייטער זעהן די נושא פון שינוי, וועלכע שינוי ארבעט יא וועלכע שינוי ארבעט נישט, דאס וועלן מיר זעהן מארגן ווייטער.